Mā te mahi tahi a ngā rōpū o te hapori, ka mate te taimiri pī. Koira te whakaaro i toko ake ai i te hui haukoti i te waipiro me te kai whakapōauau i Tāmaki Makaurau i te rangi nei. Kua tangata whenua te noho mai a tēnei mate ki waenganui i ngā hapori Māori. Ko tauna te nānara a ki waenga, a tērā o te tarutaru, a tērā o te, o te waipiro. Ko te whāinga matua ko te pana i ērā momo kino katoa ki waho i ngā kāinga Māori. E whakapau kaha ana te ope whakaora ki te hiki i te kaupapa nei mā te āwhina i ngā kēnge. We want to help to support them on their journey to overcome P and other alcohol and drug issues that are devastating their community. 15 tau tēnei hui e whakatūria ana, neke atu i te 400 i tae mai i tēnei tau, me te mihi nui a Tameiti ki te kaupapa. Ā, kei te whakaaro nui a wēnei nā momo hui mō nā kaupapa e mahi ana e nā hauora Māori. He aha te mea, te raruraru, engari he aha te mahi he whakaorana tēnā raruraru. Ā, hei konei kē nā tohunga he whakakōrero tēnā. Engari hei tā Tameeti, ehara te waipiro i te raru matua, engari kē ko te haurangi o te tangata. He hakau tērā kai hei kai ā, kia haere koe ki tētahi wairua noa atu, te wairua ki, me kī pea, ki te rere nā wairua. Hei te Rāhoroi mutu ai te hui. Heta Gardiner, Te Karere.